Si, ta asina ku nos a invitá TripAdvisor pa bin duna un splikashon kon e website di nan ta traha pa e sektor di turismo na Boneiru, paso hopi hende rònt mundu ta usando TripAdvisor pa yuda nan disidí unda nan ta bai keda ku vakansi. Nos sa tin hopi properties na Boneiru ku ta riba TripAdvisor, pero hopi di nan ta solamente nan tin un listing, dus bo por mira nan, pero nan no ta hasi bon uso di tur e facilities nan ku TripAdvisor ta ofresé pa mehorá bo bista riba website di TripAdvisor i tambe pa bo por komuniká hopi mihó ku bo klientenan ku a keda serka bo òf kisas tin plan pa keda serka bo. Dus p'esei e señora aki a bin awor aki na Boneiru pa duna un mas un splikashon mas amplio riba e website di TripAdvisor, kon bo por mehorá bo aparensia riba e site, kon TripAdvisor por yuda bo pa bende produkto, kon bo por komuniká ku bo klientenan. Anto mi ta kere esei ta un les hopi bon i importante pa nos stakeholdersnan den turismo. Korekto, señor Adriaans, Ofisina di Turismo a invertí tambe den e plataforma. Sí, korekto. Dus, manera bo sa, nos un isla chikitu, anto TripAdvisor, ya, henter mundu ta riba TripAdvisor, dus pa bo por sali un tiki un ku bo kabes riba awa den e website grandi di TripAdvisor, bo tin ku hinka sèn aden. Anto nos a, komo TCB, a hinka basta sèn e aña aki pa den sierto regionnan na Merka, por ehèmpel, pa ora bo bai buska Caribbean vacation òf Caribbean diving, ku e ora bo ta haña un manera nos ta yama un banner, bo ta haña dus riba e website di TripAdvisor bo haña un pida di Boneiru ku un pelíkula di Boneiru ku su flamingonan, su dive sites etcetera pa ora un hende ta buskando vacation, leisure, Caribbean, e ta bisa, hey Boneiru, ah bon! Ban wak kiko Boneiru tin pa ofresé. Naturalmente pa bo logra esei bo tin ku hinka hopi sèn aden. Anto esei mi a splika e sala tambe. Nos tur tin tiki sèn. Nos komo TCB tin tiki sèn pero kada hotel, restaurant etcetera tambe tin tiki sèn. Awor si kada un riba nos mes ta bai purba di haña un banner asina, nos no ta logra. Pero si nos tur sera tur e sènnan huntu, yena un saku ku sèn, sali komo Boneiru, Anto e resi nos por hasi impacto compara cu e islanan mas grandi of cu tin un budget hopi mas grandi cu nos. E ora si nos por sali afo como Boneiru y al final beneficia di esey. Por ultimo, señor Adriaans, algo cu a la mi atencion di señora Johnson ta el a bisa bunita e parti di plataforma ta cos pero no ta TripAdvisor so, e importante ta tambe e airlift e mester ta economico y pagabel cu United y loke nos tin di momentonan aki como airlift for di Merca ta suficiente? No, sigur ku no. E ta hopi limitá. Nos sa ku e demanda ta hopi mas haltu ku e airlift por akapará, pero naturalmente e kompania di aviashon tambe ta business nan ta, dus nan ta subi nan preis di stul i miéntras e hendenan ta willing di paga ochoshen dòler òf mil dòler pa yega Boneiru e avion ta yen. Nan ta mantené e prijs haltu i e kantidat di stul limitá. Ta na nos pa buska mas airlift pa poko poko proba di pusha e prijs mandi abou. Meskos ku por ehèmpel Kòrsou i Aruba tin hopi competition, tin hopi airlift, dus un un buelo pa yega Kòrsou òf Aruba ta alrededor di treshen, kuatershen dòler pa yega e isla ei, pero Boneiru ta alrededor di ochoshen dòler. Dus nos ta trahando hopi duro riba esei pa nos haña mas airlift, pero atrobe airlift atrobe ta sèn. Pasobra bo tin ku garantisá buelonan, bo tin ku hinka sèn den marketing, anto ya, sèn ta limitá. Dus atrobe e sektor privá huntu ku TCB tin ku sera kabes huntu i sòru ku ta bin sèn riba mesa pa nos por sigui desaroyá turismo na Boneiru.